Saib nyuj sib nraus, nyuj sib nraus nyob Maim, tỉnh Nghệ An. Saib tau lom zem heev. Kawg tuag xwb ntag. Nrau kawg tam sim no. Saib, lom zem heev ntag. Chuẩn bị ntag na. Saib. Lom zem ntag. Ua yog. Soob zos tab nws no kheej na. Ua, rab pem no me sis muaj zog tiag. Rab me me yuag yuag no yom. Muaj zog kawg. Ua yog. Siab ntev saib thiaj pom qhov kwv. Koj pom pob ntseg tod los los ntshav los. Ua yog. Pob ntseg tod nkaus los ntshav ntawm qhov pob ntseg. Yog kawg, yog kawg. Kov mauv, kov mauv. Deb deb os. Npam tiag na. Tsis tais kiag. Tsis tais kiag. Ntsia nyuj ua ntej tuaj ntsia tau. Ua sab dab tod hauv paus kub yog, hauv paus kub tawm ntshav. Saib zoo nawb. Ua sab dab tod hauv paus kub los ntshav. Txav tau mas mas txav tau. Yaj txiv yog kuv tod na. Yog kawg. Saib zoo. Twb zog tais twb tais xwb no. Txhob mas tsis tau tais kiag os. Tso tiag ntag. Me hu koj. Ua yog. Neeg coob heev. Ib tug tais kiag ntag.